Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар! Ейәнсура районында 1992 йылдан алып 2 йылға бер тапҡыр ҡурайсыларҙың Нәжметдин Хәсәнов призына һәм халыҡ йыры буйынса ир-егеттәрҙең Сөләйман Абдуллин призына, ҡатын-ҡыҙҙарҙың Мәғфүрә Ғәлиева призына район бәйгеләре үткәрелеп килә. Ейәнсуралар быйыл 7-нсе бәйгегә күршеләре Хәйбуллаларҙы һәм Йылайырҙарҙы, шулай уҡ Ырымбур өлкәһенән ҡыуандыҡтарҙы, төйлөгәндәрҙе саҡырған. Хөрмәтле яҡташтар, хөрмәтле ерҙәштәр, дуҫтар, ҡарындаштар, һылыуҙар, инәйҙәр, апайҙар. Бөгөнгө конкурста шатланып ултырабыҙ. 150-нән артыҡ кеше бәйгегә сыҡты. Һуң уларҙың яртыһынан күбе балалар бит. Балалар мына ниндәй ҡыҙыҡһыналар. Тимәк, беҙҙең моңобоҙ, беҙҙең башҡорт моңо йәшәйәсәк. Ҡәҙерле яҡташтарым минең. Беҙҙең арала, беҙҙең бигерәк тә моңло йырсыбыҙ Сөләймәнебеҙ юҡ. Шуның өсөн мин һеҙҙән һорайым, тороп иҫкә алайыҡ әле. Йылдан йыл таланттар арта. Мына быйыл мин һөйөндөм, балаларҙы ла мында саҡырғанһығыҙ. Аларҙы ла тыңланыҡ, бик шатланып тыңланыҡ. Бик талантлы балалар бар. Һеҙгә иҫән һаулыҡтар теләйем. Һәр ваҡыт мына шулай залды тутырып килеп ултырығыҙ. Рәхмәт. Өмбәт мәктәбенә мына мин бүләк тапшырам. Ҡурайҙа уйнатығыҙ, өйрәтегеҙ, бейегеҙ, йырлағыҙ, күңелле йәшәгеҙ. Яратҡан йырығыҙ ниндәй йыр? Аның иҫәбе юҡ. Мына был яҡта ғына йырланған йырҙарығыҙ бармы? Бар. Ҡайһы йырҙы йырлайһығыҙ? Зөлхизә, Зәлифә. Шунан? Шул. Башҡаны иҫәпләп булмай аның. Тәртип зөлхидә. Ҡыҙыҡ ҡына инде. Ҡартамдың ике бисәһе булды. Береһе минең өләсәйем, береһе икенсе инде. Шул икенсе өләсәйем матур йырлай торғайны. Шунан теге мәжлесләргә йырлаһа, беҙ ипләп кенә мейес артына барып ултырабыҙ ҙа, шуның йырын тыңлай торғайныҡ. Йырлайым, но еренә еткерә алмайымдыр тип уйлайым мин, әле әҙер түгелмен. Баҙнат итмәнең инде? Баҙнат итмәйем. Но киләсәктә шуға ынтыласаҡмын. Бер көн менән генә халыҡ йырынан итеп булмай. Йыллар өлгөрөргә кәрәк, ә? Өлгөрөргә. Мин мына баҙға төшөп тә йырлағаным бар, ҡасып. Баҙҙан ҡартып алты төшөп китә торғайным. Шунда ҡасып йырлай торғайным. Ә халыҡҡа әле ишеттерергә мин ул нигә еткәнем юҡ. Салават нисә йәшендә, йәшел ҡамсаты бүрке башында, Булғадир булған ай Салават, 22 йәшендә, Булғадир булған ай Салават, 22 йәшендә. Бәйгелә Сәхип Баныу йырын йырланығыҙ бит. Шуны әле яңынан ҡабатлағыҙ әле, ҡыйын булмаһа. Пожалуйста. Sahip Banu qılın sağım, Үтте ғүмер, уты заман. Сәхип Бану qılın sağım, Үтте ғүмер, уты заман. Сәхип бану ҡылын сағым, үтте ғүмер, үтте заман. Сәхим бану ҡылын сағым, үтте ғүмер, үтте заман. Йәшлегемде белән белмәгән мин, ғүмеремдең лә зая үткәнен. Сәхим бану ҡылын сағым, үтте ғүмер, үтте заман. Сәхип бану ҡылын сағым, үтте ғүмер, үтте заман. Тағым юҡарынан Ояндым минем шытыралаған китеңем. Ҡаҙ бәпкәләренә һары икән, теҙелеп, теҙелеп һыуҙарға бар икән. Йөрәк баштарынан ҡан һауҙырған, йөрәк ярып сыҡҡан бал икән. Сөләймән ике туған ағайым. Шулаймы ни? Мин әсәйемдең бер туған ағайының Әйүп тигән улы. Шунан инде радионан шуны һирәк кенә, элек бит телевизор булманы ҡарарға беҙгә. Йырлағанын бәләкәй бала ваҡытта радионан ишетә торғайны инде, һирәкләп кенә. Әсәйем ҡысҡыра торған, тик ултырғы шаярмағыҙ, ана Сөләймән йырлай тип. Шул. Беҙҙә бер ҡыҙ әйткән ине Күгәрсендә, башҡортоноң эсе тышы мөхәббәт тип. Менә шул башҡорт көйләрен яраттым инде, йәштән үк. Гел дә оҙон көйләрҙе йырланым. Иң тәү йылларым икән, Үтәғолда бер өсөнсө урын алғайным алыуын. Может, кеше булмағандыр. Ҡатнашҡан һайын ҡатнашҡы килә инде. Ҡатнашҡылайым мин. Йәйләүҙәре йәмле, ҡымыҙы тәмле, нисәү генә икән дә бейәһе, нисәү булһа булыр, ай бейәһе. Атайым йырсы булған. Зәйнулла Бикберҙе ауылы, Үрге Бикберҙе ауылы Зәйнулла. Ул элек байҙар даже тай биргәндәр аға еңеүсе тип. Шунан 60-нсы йылдарҙа радиола аның запистары ла булырға тейеш. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙ айырым торҙоҡ. Мин аның йырлағандарын ишетергә үҙемә тура килмәне. Әсәйем ошо йырҙарҙы атайың ярата торғайны, был йырҙарҙы атайың ярата торғайны тип әйткән йырҙар күп инде. Был конкурстан мин бөгөнгө көндә ҡарап ултырып бик ҡыуандым. Йәш таланттар районыбыҙҙа, күрше райондарҙа, ғөмүмән алғанда ҡурайсыларҙың күп булыуына һоҡланып ултырҙым. Төйлөгән районынан килдем. Ҡайһы ауылынан? Төйлөгән поселогынан үҙенән. Миңә мында оҡшаны, мына мин ишетмәгән йырларҙы йырланылар, мин бик иғтибарлап тыңлап ултырҙым, яратып. Был конкурста ҡатнашҡаныма бик шатмын. Мына был ишетмәгән йырҙарҙы өйрәнергә теләк тыуҙы инде? Эйе, тыуҙы. Нисек өйрәнәсәкһегеҙ? Ҡайҙа, может, кешенән итермен, йә кассетлар һатып алып, кассет тыңлап, шулай итеп нитермен тием инде. Йәшелгенә санаң, зәңгәр дуған, екетер һәлә Фатимам туратҡан. Салға ҡайтып күрһәм ирешер инем Фатимам моратҡа. Оҙон көйҙәрҙе мына хәҙер йәштәр килһәләр ҙә өйрәтергә тырышып ҡарайым. Ну, берәү ҙә йәлеп итә алмай. Килмәйҙәр май. Оҙон көйгә основной ныҡ ҡына әйтергә кәрәк шул. Боронғо көйләр ҙә основной юлға һалырға кәрәк тип уйлайым инде мин. Аҙаштырған болан, болан. Үҙебеҙҙең ауылда сыҡҡан «Ҡыҙ баламды ҡыҙғанам» тигән йырҙы йырланым инде. Бәйеттер инде ул. Шул йырмы? Йыр инде. Кем сығарған, аның тарихы нисек? Уны беҙҙең Сирғол ауылынан элек бер Сәләхетдин тигән олатай һырт яҡҡа, Баймаҡ яғына ҡыҙын кейәүгә биргәндә, шунда ҡыҙын оҙатҡан ваҡытта йәлләп ҡыҙын ошо йырҙы сығарған да шунда йырлаған инде. Парлап тағынай, парлап аттар ектен, мисәүенә уның тайыктын. Эй, балам, ҡыҙ балам, ҡыҙ балаҡайымды ҡыҙғанам. Эй, балам, ҡыҙ балам, ҡыҙ балаҡайымды ҡыҙғанам. Тай ҡайҙым да ҡәлен аттар белмәй, ҡыҙ баланың ҡәлен ят белмәй. Эй, балам, ҡыҙ балам, ҡыҙ балаҡайымды ҡыҙғанам. Эй, балам, ҡыҙ балам, ҡыҙ балаҡайымды ҡыҙғанам. Йәшелгенә сана зәңгәр тулға ектер һәнәй Фатимам туратай. Эй, атай салға ҡайтып кантон булһам. Фатимам Моратҡа. Сөләймән ағайҙың рухы ошонда күңелдәрҙе айҡай тигән тойғо бармы? Айҡай инде, айҡай. Уйлаһаң, уйлап китерлек инде. Йәштән үҙем йыр яраттым, йырлаған, моңло кешеләрҙе хөрмәт иттем. Йырсы булырға тигән Иң хөрмәт теләктә, иткәне Сөләймән ағай иң булған. хөрмәт иткәнем, иң никә яратҡан йырсыларымдың береһе инде Сөләймән ағай булды инде. Билгеләгенә ҡалдым, ҡай биләнгә. Шәүрә килен киләм дә тигәнгә. Ҡәнәферҙәр сәйнәп, бөрөктөм баҙыян. Шәүрә килен кейгәндә еләнгә. Ҡәнәферҙәр сәйнәп, бөрөктөм баҙыян. Шәүрә килен кейгәндә еләнгә. 70-нсе йылдарҙа радионы асһаң, ҡурайсылар яңғырай икән, белеп тораһаң. Был ҡурайсылар ансамбле Йәнсуранан. Ғәниулла ағай Хужахмәтов, әйе. Уйылдан ағай Абизов. Әйе. Шунан һуң Ғүмәр Хөсәйенов. Хөсәйенов. Хәйерзаман Бикбаев. Әйе. Әхмәт Сәлим Яҡупов. Әйе. Һәм башҡалар. Һәм аҙағыраҡ, һуңғараҡ Сулпан ағай Ташин да ҡушыла бит Әйе. һеҙгә. Уйылдан ағай белән уйнауы. Хәйерзаман ағай белән уйнауы. Оноторлоҡ Төп түгел. Оноторлоҡ түгел. Уларҙың бит моң зыңғырлап, ул көй бер ерҙән барһа, аның янынан моң шылтырлап шишмә кеүек аға торған ине. Әнә бит ул. Шуның өсөн дә мына улар онотолмаҫлыҡ итеп, мына быларға тапшырырға иттеләр. Хәҙер ярай. Ул шәкерттәр уҡып сығыр. Ләкин уларға мына халыҡтан өйрәнергә, Өйрәнергә лә өйрәнергә. Өйрәнергә лә өйрәнергә кәрәк. Мына шуны аңларға кәрәк. Улар әйе шуны ныҡ аңларға тейештәр алар. Һәм ошо бәйге шул йәһәттән үҙенең бурысын үтәй. Үтәй. Ниндәй йүнәлештә беҙ аҡһайбыҙ, юғалтабыҙ, бына шуны бәйге Әйе. асып бирә. Беҙ бит уларға мына уйнағап сыҡҡас, һуңынан уларға үҙ фекеребеҙҙе әйтәбеҙ. Мына балам, һин әйбәт уйнайһың, техникаң бар, ләкин мына моңың етешмәй, халыҡсанлыҡ юҡ. Тырышалар, тырышалар, ләкин халыҡсанлыҡ етешмәй әле. Бөгөн байрам, шулай бит? Шулай инде. Кәйефтәр нисек? Икеләтә байрам, кәйефтәр шәп инде. Бына Яҡҡа ҡайтҡас. Һеҙҙең артта ғына бына тигән келәмде ике ир арыҫлан тотоп тора. Шул егеттәр менән таныштырығыҙ әле, кемдәр алар? Бына беҙҙең Муйнаҡтан колхоз председатель Калинин исемендәге Халитов. Ә был яҡтағы егеттең исеме кем? Быныһы сельсовет председатель ошо өммәтеке һәм Муйнаҡтыҡы. Ирәндек Ирел улы Абдулғужин. Абдулғужин. Эйе, нәмә? Был егеттәр был хәҙер. Эйе. Ахыр апай, егеттәр бит бында коверға өткәлек буйының һүрәтен төшөрткәндәр түгелме һуң? Шулай, шулай. Шундай матур яҡ беҙҙең яҡта ғына ул. Бына был келәмде алып ҡайтҡас, хәҙер инде көн һайын өткәлек буйында йырлап йөрөйәсәкһегеҙ. Шулай, шулай. Һандуғасылар тауышын тыңлап. Иртән сәкәй тороп, тышҡа сыҡһам, алдарымдан, алдарымдан үтте бит аҡ тейен. Алдарымдан, алдарымдан үтте бит аҡ тейен. Уҙған ғүмерҙәрем иҫкә төшһә, йоҡоларҙан, йоҡоларҙан торғас та аҡ тейем. Йоҡоларҙан, йоҡоларҙан торғас та аҡ тейем. Алыҫтарҙан ағарып, ай күренгән, өҫкәлеккәй, өҫкәлеккәй буйының аҡ тирәге. Өҫкәлеккәй, өҫкәлеккәй буйының аҡ тирәге. Йәшлегебеҙ менән белмәгән беҙ, дуҫ иш икән, дуҫ иш икән донъяның шатлығы. Дуҫ иш икән, дуҫ иш икән донъяның шатлығы. Мин йырҙы әсәйемдән өйрәндем. Минең әсәйем шундай йыраусы булды. Әсәйемдең исеме Фазила. 101 йәшендә үткән йыл ғына үлде әле. Унан бәләкәйҙән шул аның артына эйәреп, ул Зафагород була торған, шул ҡыуышта ҡараусы булып ултырған ваҡытта әсәйемдең йырын йырлап шул ваҡытта өйрәнә торған инем. Янҡай, янаш китте, ай һунарға ашҡа буяла. Тегәү Сәскеләргә китеп вафат булды Башаҡынайым ҡалды ла йәш кенәү. Эй, башҡынайым ҡалды бит йәш кенәү. Мин бында был конкурсҡа килеп ҡатнашыуҙан бик ҙур кинәнес алдым. Мысырын ғына әйткәндә. Бындағы халыҡтың йырсыларҙың күплеген, күплегенә, ҡурайсыларҙың күплегенә хайран ҡалдым. Бик һәйбәт итеп ойошторғандар, бына сәхнәлә тороу үҙе бер бәхет тип һанайым мин. Бәйгелә ҡатнашыусылар бер оҙон көй һәм икенсеһе үҙҙәре теләгән йырҙы, көйҙө башҡарҙы. Беҙҙеңсә бәйгенең талаптарын көсәйтеү зарурҙыр. Был уның кимәлен күтәреүгә булышлыҡ итәсәк кенә. Иң мөһиме, бөгөн телевидение, радио эфирҙары аша еңел елпе йырҙар, шаҡы-шоҡо көйҙәр һәр өйҙө тиерлек маҙаһыҙлаған саҡта ейәнсураларҙың өҫтән бер ниндәй күрһәтмә көтмәй үҙ белдектәре, үҙ көстәре менән бындай бәйге үткәреүе халыҡ моңон һаҡлау, данлыҡлы яҡташтары өлгөһөндә йәш быуынды тәрбиәләү буйынса тирә-яҡҡа өлгө булырҙай күренеш.